Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuh natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Raditu billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita akan teruskan siri pengajian kita Al-Adab Al-Islamiyah. Dan pada siri yang lepas kita bicara tentang makanatul akhlaq fil Islam, kedudukan akhlak di dalam Islam. Pertama, bahawa penyempurnaan akhlak budi pekerti adalah salah satu daripada tujuan utama diutuskannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'istu liutammima salihal akhlaq. Hanya saja aku diutuskan, dibangkit oleh Allah menjadi utusannya, supaya aku menyempurnakan budi pekerti yang luhur. Kedudukan akhlak di dalam Islam yang kedua begitu penting kerana husnul khuluq ataupun makarimal akhlak adalah albirru, albir. Allah subhanahu wa ta'ala menyatakan kamu tidak akan mendapatkan albir sehingga kamu menginfakkan apa yang kamu masih cintai. Rasul sallallahu alaihi wasallam pula menyatakan albirru husnul khuluq. Bir itu adalah husnul khuluq. Bukti ketiga bahawa kemuliaan akhlak mempunyai makanah atau kedudukan yang sangat tinggi dalam Islam bahwasanya makarimul akhlak atau husnul khuluq, budi pekerti yang luhur, amalan insan yang paling berat timbangannya kelak pada hari kiamat. Sesuai dengan sabda Rasul, ma min syai'in yudha'u fil mizan afqal min husnil khuluq. Tidak ada satu amalan yang ditimbang di mizan kelak pada hari kiamat yang lebih berat daripada husnul khuluq.
Bukti keempat bahwa akhlak memiliki kedudukan yang sangat mulia di dalam agama kita. Innal mu'minin yatafawatuna fi imanihim, walakin afdalal mu'minin fi imanihim hum ahsanuhum akhlaqah. Sesungguhnya orang yang beriman dalam pandangan Allah berbeza-beza, bertingkat-tingkat keimanan mereka di sisi Allah. Keimanan orang yang beriman tidak sama tingkatannya di sisi Allah. Dan mukmin yang paling sempurna imannya, afdalul mukmin, yang paling mulia, paling sempurna imannya ialah ahsanuhum khuluqah, yang paling baik budi pekertinya. Saya ulangi, alasan keempat bahwa akhlak mempunyai kedudukan yang sangat mulia dalam agama Islam. Alasan keempat yakni bahwasanya orang mukmin berbeza-beza tingkatan keimanannya di sisi Allah. Dan mukmin yang paling sempurna imannya, kata Allah, ialah mukmin yang paling mulia budi pekertinya. Artinya, bagi menyempurnakan keimanan kita dalam pandangan Allah, nampaknya tidak ada cara lain kecuali dengan meningkatkan, memperelok keindahan budi pekerti. Ketinggian iman dengan kemuliaan akhlak, dua perkara yang tidak boleh dipisahkan. Tidak mungkin seseorang itu imannya dianggap sempurna oleh Allah jika dia tidak mempunyai akhlak yang mulia, jika ia tidak mempunyai budi pekerti yang luhur. Sesuai dengan sabda Nabi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, sabdanya, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Orang mukmin yang paling sempurna imannya ialah yang paling baik budi pekertinya. Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim khuluqa. Dan orang yang paling baik daripada kamu ialah yang paling baik daripada kamu budi pekertinya terhadap kaum wanitanya. Di dalam hadis tadi jelas sekali hubungan yang sangat erat antara kemuliaan akhlak dengan kesempurnaan iman. Inna min akhyarikum ahsanuhum khuluqah, dalam hadis Bukhari. Sesungguhnya orang yang paling baik daripada kamu, yang paling baik budi pekertinya. Dan banyak lagi hadis-hadis yang berkaitan dengan hubungan erat antara kesempurnaan iman dan kemuliaan akhlak. Sekarang alasan atau bukti yang kelima
Alasan yang kelima, kenapa akhlak mempunyai maqam atau kedudukan yang sangat mulia dalam agama kita. Aspek yang terpenting dalam agama kita, yang setiap Muslim tidak harus menganggap sepi. Anda tidak cukup hanya rajin istiqomah dalam solat sebagai orang mukmin. Anda tidak cukup hanya memastikan iman bebas daripada syirik. Anda tidak cukup menjadi hamba Allah yang dicintai hanya dengan memastikan ibadah bebas daripada bid'ah. Ada satu hal yang perlu diambil berat, bahkan ia penentu di samping faktor-faktor yang lain, yakni kemuliaan budi pekerti. Apalah artinya? Dalam upaya dan usaha kita membersihkan akidah daripada syirik, memurnikan ibadah daripada bid'ah, tetapi pada masa yang sama kita cukup rajin dalam berbalah, bertengkar, dan seterusnya berpuak-puak, yang akhirnya teman menjadi lawan, silaturahim menjadi renggang, yang renggang akhirnya jadi putus. Berbaloikah kita? Berbaloikah kita? Dalam usaha kita berpegang, memperjuangkan, mempertahankan pendapat fikah kita, pemahaman agama kita yang nisbi, sehingga kita mengorbankan aspek akhlak yang mutlak. Apa maksud saya? Pemahaman fikah yang kita pertahankan mungkin kebenarannya bersifat nisbi, relatif, kerana ianya hanya ijtihadi fikhi. Anda berbeza pendapat dalam fahaman-fahaman fikah, berbeza pendapat tentang boleh atau tidaknya kunut, berbeza pendapat tentang boleh atau tidaknya, disuruh atau tidaknya, pamannya apa lagi, usolli, boleh atau tidaknya Anda mungkin membaca bacaan-bacaan tertentu untuk kebaikan si mati dan lain sebagainya. Benar, ini adalah perkara-perkara yang telah lama dibincangkan oleh ulama dulu, bukan orang sekarang. Dari dulu lagi ulama dah bincang, bukan dibincang oleh ustaz-ustaz sekarang. Tidak sama sekali. Kalaupun Anda berbincang dan Anda memilih satu daripada pendapat tadi dan Anda yakini benar, tidak salah, silakan. Tetapi jika sekiranya kita jumpa atau melihat orang lain yang memilih pendapat yang berbeza dengan kita dalam hal ini, bagaimana sikap kita? Inilah yang perlu dijaga. Adakah kita akan musuhi dia, membenci dia, yang asalnya kawan menjadi renggang, yang renggang jadi putus hanya kerana perbezaan kunut?
Ini yang saya katakan tadi. Berbaloikah mempertahankan pendapat fikah yang nisbi kebenarannya dengan mengorbankan akhlak yang mutlak sifatnya. Akhlak ini qat'i. Haram hukumnya mutar silaturahim. Kita mengorbankan yang qat'i hanya untuk mempertahankan yang nisbi. Ini sering berlaku. Dan kita silap dalam bertadayun. Silap dalam bertadayun. Tadayun maknanya beragama. Cara kita beramal agama. Anda boleh berbeza pendapat dalam masalah fikhiyah, silakan. Tidak ada orang melarang. Tapi ingat, Anda diharamkan oleh agama untuk putus silaturahim. Anda dilarang oleh agama untuk berpuak-puak dan masing-masing puak membanggakan puaknya sendiri. Itu dilarang oleh agama. Dalilnya Quran. Tapi memilih pendapat yang satu dengan pendapat yang lain yang kedua, terserah. Agama tidak menyuruhnya. Dalam Al-Quran atau dalam hadis, jamaah tidak dipaksa untuk memilih pendapat yang mana. Bersentuhan laki dan perempuan ini batal atau tidak. Quran tak suruh pilih yang mana. Anda diberi kebebasan untuk memilih sesuai dengan fahaman Anda masing-masing mana yang benar. Oh, saya memilih yang batal. Silakan. Dan bila bersentuhan, wuduklah. Tapi saya memilih yang tidak batal. Silakan. Kenapa pilih yang tidak batal? Ya, ustaz saya kata tak batal. Habis kenapa awak kata batal? Ya, ustaz saya kata. Silakan. Sebab Qurannya tidak qat'i, hadisnya pun tidak qat'i. Tetapi ketika Anda pilih batal, kemudian pasti Anda akan jumpa nanti orang lain yang memilihnya, milih pendapat tidak. Ketika kita berbeza pendapat inilah kita wajib dewasa. Bersikap dewasa. Jangan sampai asalnya kawan menjadi lawan, berpuak-puak, dan dengan tuduhan yang pelik-pelik dan aneh serta ajaib. Orang-orang dahulu pun yang berbeza pendapat dalam ini tak pernah memberi gelaran yang pelik-pelik pada mereka yang berbeza pendapat. Ini sangat bahaya. Ini yang sedang kita belajar al-adab al-islamiyah. Sangat-sangat penting. Bahkan saya daripada dahulu lagi menyatakan, Anda boleh bebas yang mana, tapi bila perbezaan pendapat ini menyebabkan berpuak-puak dan masing-masing puak membanggakan puak sendiri, menyerang puak lain, memberi gelaran puak yang lain, dan masing-masing seolah-olah punya otoriti untuk menjadi hakimnya. A dan B berbeza pendapat. Siapa yang boleh jadi hakim agak-agak kalau A dan B bermasalah? A dan B berbeza pendapat. Siapa yang jadi hakimnya untuk menentukan betul dan salah? A atau B? Ya mesti orang lain kan, orang ketiga kan. Tak boleh saya berbeza pendapat dengan Pak Abu, lalu saya jadi hakimnya. Saya betul lah Pak Abu, hang salah. Inilah sikap yang kadang kita tidak bijak. Ya paling tinggi lah, paling jauh yang diberikan oleh agama untuk saya katakan kepada Pak Abu, Pak Abu, pendapat saya ini setakat yang saya yakini betul. Saya yakin pendapat yang saya pilih betul. Tak mungkin saya pilih pendapat yang saya tidak yakini ia betul. Tapi mungkin salah. Pendapat Pak Abu tu menurut saya salah. Tapi mungkin betul. Paling jauh saya hanya dibenarkan kata begitu. Saya tak boleh kata pendapat saya betul, tak mungkin salah. Pendapat hang salah, tak mungkin betul. Sekarang lu mau apa? Wah, mustahid yang hebat pun tak pernah kata begitu. Inilah yang menyebabkan perbalahan.
pertengkaran, putus silaturahim, memberi gelaran yang pelik-pelik pada yang lain. Saya tegaskan, tak ada siapa pun daripada kita hari ini yang layak bersikap seperti itu. Kalaulah agama memberi hak, kelayakan untuk bersikap seperti itu, menyalahkan yang lain, kalaulah agama berilah kuasa itu, mungkin telah diberikan oleh agama pada mujtahid dahulu. Mujtahid dahulu, orang yang benar-benar menguasai, memahami firman Allah Subhanahu wa taala dan hadis-hadis Nabi, tapi mereka pun tidak berani menyatakan begitu. Jadi bezakan antara keharusan berbeza pendapat dengan larangan berpuak-puak, larangan berpecah. Bezakan. Berbeza pendapat silakan, halal hukumnya. Halal. Asal dalam perkara-perkara fikhiyah, ijtihadiyah. Berbeza pendapat dalam perkara-perkara qat'i tidak bolehlah. Kalau dalam perkara qat'i, ya kita tidak boleh tolak ansur. Saya berpendapat, saya ikuti pendapat babi haram, jamaah pendapat halal, ya saya tak boleh tolak ansur. Itu bukan pendapat fikhiyah. Haramnya babi, haramnya arak bukan pendapat fikhiyah, bukan. Itu qat'i. Itu Quran yang kata. Tapi contoh-contoh yang saya katakan tadi fikhiyah, ijtihadiyah. So, apa sikap kita? Jangan beria-ia mempertahankan pendapat fikhiyah yang nisbi, relatif, sehingga mengorbankan aspek akhlak yang qat'i sifatnya. Qat'i sifatnya. Sekarang banyak perpecahan itu karena begitu kan. Ini kumpulan ada syekhnya, ini kumpulan ada pemimpinnya, ini kumpulan ini, akhirnya perang sesama sendiri hingga angkat senjata, membunuh orang Islam dianggap cara yang mudah untuk masuk surga. Apa puncanya? Membunuh orang Islam yang baca syahadat, yang masih solat, yang pergi haji ke Makkah, dianggap salah satu cara jihad untuk membolehkan orang masuk surga dengan mudah. Kan yang ada di dunia sekarang seperti itu. Apa puncanya? Kan itu tadi. Subhanallah, wahai itu asal dah baca asyhadu alla ilaha illallah, muslimlah dia. Wajib kita pelihara sebagai orang muslim. Hadisnya sahih. Jadi hingga peringkat melihat orang muslim yang lain tidak Islam, halal darahnya hanya karena pemahaman Islamnya tidak sama dengan pemahaman dirinya. Dan itu sangat-sangat bahaya kalau tidak dibendung daripada awal-awal lagi. Puncanya mungkin benda-benda yang kecil asalnya. Sekarang sudah besar, angkat senjata sana sini. Dan kita sering menyalahkanlah bila orang Islam berperang dengan orang Islam, ya, untuk mengurangi rasa bersalah. Mungkin benar, tuduhan kita itu benar, tapi untuk mengurangi rasa bersalah, ya, kenapa orang Islam gaduh sama Islam bunuh ini? Ya, itu memang Amerika jahat lah. Lah, tak apa. Tak apa, salahkan Amerika itu untuk mengurangi rasa bersalah diri. Sekurang-kurangnya kita tak mau mengakui kesalahan 100%. Itu salah Amerika lah. Apa kita fikir Amerika pernah betul? Kadang dah rasa pelik cara berfikir kita. Kalau kita salahkan Amerika, kalau kita salahkan Yahudi, apa kita fikir selama ini Amerika dan Yahudi pernah betul? Bila tak pernah betul, kenapa disalahkan? Memang salah. Bukan alasan kita menyalahkan hanya untuk mengurangi rasa bersalah diri. Apapun alasannya, kalau betul lah itu Amerika, lalu kenapa awak mau diadu domba? Kan salah kita. Inilah yang betul sangat memprihatinkan kita. Lalu di mana akhlaknya?
Yang satu, saya berjuang ni menegakkan la ilaha illallah. Yang satu menegakkan. Kalau sama-sama la ilaha illallah, kenapa berperang? Sesama sendiri. Yalah, tapi la ilaha illallah dia itu lain daripada saya. Ya, awak degil kalau begitu. Tengok, bila peringkat macam ni, siapa yang boleh menyelesaikan? Sulit. Tapi mungkin benih-benih dia daripada benih yang kecil. Ya, hanya beza sedikit saja. Sudah, dia itu. Sudah. Ingat, berbeza pendapat dalam perkara fiqhiyah hukumnya harus. Tapi bagaimana sikap kita bila kita nanti berbeza pendapat dengan orang lain? Ini saya tegaskan kerana jemaah sekalian, alasan kelima kenapa akhlak begitu penting dalam agama kita. Inna kullal mu'minin yuhibbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya setiap orang mukmin pasti mencintai Rasulullah. Wa yatamannawna qurbahu minhu yaumal qiyamah. Dan setiap mukmin pasti bercita-cita untuk berada sedekat yang boleh dengan baginda Nabi pada hari kiamat. Kalau boleh di akhirat itu dekat dengan Rasul, berpimpin tanganlah kalau boleh. Berada dekat, yang sedekat yang boleh dengan Nabi. Wa aktsarul muslimina zufran bihubbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal qurbi minhu majlisan yaumal qiyamah. Dan kebanyakan orang muslim yang paling bertuah dalam mencintai Nabi, yang paling bertuah karena berada dekat kedudukannya dengan Nabi pada hari kiamat, ialah humul ladzina hasunat akhlaquhum. Orang-orang mukmin yang dahulu budi pekertinya mulia, akhlaknya terpuji, hatta saru fima ahsana min ghairihim, sehingga menjadi orang yang paling baik berbanding muslim yang lainnya. Apa maksudnya? Kemuliaan budi pekerti seorang muslim. Ini mukmin, ini mukmin, ini mukmin, ini muslim, ini muslim, ini muslim, ini muslim. Siapa nanti yang paling dekat kedudukannya di sisi Rasul, sedangkan sama-sama mukmin, sama-sama muslim? Nabi kata, yang paling baik budi pekertinya itulah nanti yang paling dekat dengan aku. Oh, subhanallah. Ada sebuah hadis, ya. Saya tak tahulah kalau orang seperti ini dalam pandangan setengah orang sekarang dikira muslim atau tidak, agak-agak. Hadis ini dalam Bukhari. Bukhari dapat daripada Sulaiman bin Harb, dapat daripada Hamad bin Zaid, dapat daripada Sabit, dapat hadis daripada Anas bin Malik. Pembantu Rasul sallallahu alaihi wasallam ini beritahu kita anna rajulan sa'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam anis sa'ah. Pada suatu hari, kata Anas, ada seorang lelaki, dipercayai lelaki ini daripada Arab Badui, datang menemui Nabi dan bertanyakan Nabi, mata sa'ah, bila berlakunya kiamat. Nak tahu sangat ya Rasul, bila agaknya kiamat ni, bila agaknya ni, bila berlakunya hari kiamat. Tak sabar-sabar. Mata sa'ah, mata sa'ah, mata sa'ah. Bila ya Rasul, bila ya Rasul. Nabi tanya balik, madza a'datta laha? Apakah persediaan yang kamu telah sediakan untuk menghadapi kiamat? Kamu tanya nak tahu sangat bila berlaku kiamat ni, sudah cukupkah persediaan bekalan yang kamu sediakan untuk menghadapinya? Kata si yang bertanya ini, Arab Badui ini, qala la syai', tidak ada ya Rasul, tidak ada bekalan yang cukup yang aku sediakan. Maksudnya apa? Yang bertanya ini, kalaulah dia bergantung harap kepada solatnya, dia pun kurang yakin. Ya Rasul, solat aku dah solat tapi nampaknya
macam belum boleh diharap sangatlah solat. Dia sendiri pun tak yakin dengan solatnya itu cukup untuk jadi bekalan. Dah puasa Rasul Ramadan, tapi wallahualam lah, dengan puasa pun nampaknya belum cukup lah. Ibadah-ibadah yang dia lakukan selama ini, dia rasai belum cukup dijadikan bekalan bagi menghadapi hari kiamat. Tapi dia nak tahu sangat bila berlakunya kiamat. Illa anni uhibbullaha wa rasulah. Hanya saja ya Rasul, aku ni sangat mencintai Allah dan mencintai Rasulnya. Bab solat tu memanglah tak pernah tinggal, tapi rasa-rasa macam tak cukup lah. Puasa pun tak tahulah, sedang masa puasa pun saya masih ingatkan apa nanti bukanya. Jadi saya pun tak tahu. Memanglah puasa itu menahan lapar dan dahaga, tapi sepanjang menahan lapar dan dahaga lepas zuhur paling tidak, yang diingat bukan memang tak makan, tapi yang diingat apa makanan dah sila kawan. Jadi saya pun tak pastilah ini puasa betul ke atau tak betul kan. Itu kan, walaupun tak makan yang diingatkan makanan. Jadi saya tak tahu puasa itu disuruh tak makan, tapi yang diingat, yang dipikir makan, yang dicari makan. Ini makan, okey, ini cendol ada, cendol. Masa itu masih puasa tu. Saya tak tahu puasa macam tu betul ke tak betul. Kalau kita tanya masing-masing, okey le, fiqah kata okey, ya silakan. Orang ini tak yakin solatnya, ibadah mahdhahnya cukup untuk dibawa bekalan, tapi nak tahu sangat bila berlaku kiamat. Hanya saja dia buat mengakui, aku ni sangat mencintai Allah dan Rasulnya. Kalaulah orang Badui ni zaman sekarang katalah bercakap bohong, pura-pura cinta Allah dan Rasulnya, walhal tidak menyukainya, pasti Allah akan turunkan ayat memberitahu Nabi dia cakap bohong. Kerana tidak ada ayat yang turun, ya maknanya orang ini bercakap jujur lah. Benar-benar hatinya mencintai Nabi, hatinya mencintai Allah. Lalu Nabi jawab, faqala anta ma'a man ahbabta. Anta ma'a man ahbabta. Oh, kalau begitu nanti di hari kiamat nanti engkau akan bersama orang yang engkau cintai. Karena engkau sangat mencintai Rasulnya, Rasul Allah, nanti di akhirat engkau akan bersama orang yang dicintai. Tengok, ini dalam Bukhari. Dia sendiri tak begitu yakin solatnya membolehkan ia dimuliakan di akhirat. Belum yakin, bukan tidak yakin sama sekali. Satu aja yang dia yakini, terlalu mencintai Rasul. Lalu Nabi kata, kalau begitu engkau nanti di akhirat akan bersama orang yang engkau cintai. Karena engkau cinta aku dan engkau akan bersama aku. Anas yang meriwayatkan hadis ini yang maskan, fama farahna bi syai'in farahna bi qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam anta ma'ana babta. Anas yang mendengar jawapan Nabi ini memberi komentar, kami tidak pernah bergembira sebagaimana kegembiraan kami dengan mendengar dengan ucapan Nabi, sabda Nabi, anta ma'a man ahbabta. Selama ini kami sering bergembira, tetapi sesuatu perkara yang paling menggembirakan kami ialah ucapan Nabi, sabda Nabi yang menyatakan engkau akan bersama orang yang engkau cintai. Anas kata, fa anna uhibbun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana uhibbu Abu Bakrin, ana uhibbu Umar, wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyahum, wa illam a'mal bimithli a'malihim. Kata Anas bin Malik, demi Allah aku akan berusaha mencintai Nabi, demi Allah aku berusaha mencintai Abu Bakar, aku akan mencintai Umar. Disebutlah sahabat-sahabat yang dikagumi oleh Anas bin Malik. Dan aku berharap sangat Allah
sertakan aku bersama mereka dengan sebab cintaku, sayangku kepada mereka. Aku berharap sangat disertakan Allah bersama Nabi, disertakan bersama Abu Bakar, bersama Umar, bersama Ali, bersama Utsman, bersama. Wa illam a'mal bimithli a'malihim, walaupun amalan aku tidak sama dengan amalan mereka. Anas sedar ibadahnya tidak sehebat ibadah Abu Bakar. Anas sedar ibadahnya tidak sehebat Umar bin Khattab. Tetapi berharap sangat nanti di akhirat diikut sertakan bersama Abu Bakar dan Umar kerana cintanya. Sekarang berapa berbanding kalau kita bandingkanlah ibadah kita dengan ibadah Imam Syafi'i, agak-agak sama atau mungkin kita lebih hebat. Kod lah, manalah tahu. Jauh ke atau kita lebih sikit? Jauh. Kita dengan Imam Malik, dengan Imam Ahmad bin Hanbal, okey ya? Ahmad Bakir okey ke mungkin? Dengan Imam An-Nawawi, oh jauh. Dengan Imam Al-Ghazali, oh masih jauh ya. Kalau dengan Imam Syafi'i, Imam Ghazali pun jauh. Dengan Abu Bakar lagi dekat kali jauh. Kalaulah amalan kita masih jauh, lalu orang-orang ini kita benci, apalah Syafi'i kata begitu, teruk lah, tak nak lagi. Apalah Ghazali, teruk lah. Lalu apa modal kita untuk pergi akhirat kalau ibadah pun tidak cukup? Anas tahu ibadahnya tidak sama, tidak menyamai Abu Bakar, tapi Anas ingin sekali nanti disertakan Allah bersama Abu Bakar dengan cinta. Cinta itulah yang membolehkan kita akan disertakan bersama mereka. Dan cinta itu kaitannya dengan akhlak. Jangan benci. Dibenci sama Muslim, dibenci ulama, dibencinya ulama salafus soleh, dibencinya salaf ulama khalaf, hanya karena kesilapan mereka berpada dalam satu dua perkara. Kenapa you tak baca tu kitab itu? Kitab apa? Ni ada kitab. Apa nak kitab ni? Oh, nama kitab ini Ihya Ulumuddin. Karangan siapa? Imam. Tanah. Ustaz saya kitab itu tak betul. Imam Ghazali bukan pakar hadis. Dia pun entah apa-apa cakap. Alah, sedihnya lah. Sangat-sangat sedih. Memang beliau bukan Nabi, pasti ada salahnya. Takkan buku setebal itu 100% salah sehingga kita tidak membacanya hanya kerana ada satu dua perkara yang kita anggap tidak betul. Saya pernah ditanya soalnya jemaah sekalian, tak, saya benar-benar boleh tak saya baca Ihya Ulumuddin, kata. Saya kata, buku apa itu? Pura-pura saya tak tahulah. Itu Ghazali. Kenapa namanya? Tak, sebab ada orang kata tak boleh baca sebab dalam buku tu banyak hadis-hadis yang palsunya. Lepas tu saya tanya balik, kalau saya ada buku yang dikarang oleh komunis Karl Marx, bagus buku ni, beli. Anda mau bacanya? Boleh ke baca komunis? Anda baca surah khabar, katanya. Ya, baca juga. Surah khabar apa yang anda baca? Utusan baca. Anda yakin utusan semua betul, kata saya? Tak jugalah. Kenapa anda baca? Baca utusan pun tak ada rasa bersalah. Ni baca kitab Al-Ghazali rasa bersalah. Ya, bacalah semuanya, yang betul terima, yang tak betul tinggal. Tapi jangan sampai hanya kerana kesalahan 1, 2, 3 lalu kita kurang hormat kepada orang ini, lalu kita delakan ini. Saya pernah nyatakan tempoh hari jemaah, tidak salah menunjukkan kekurangan atau kesilapan kitab yang dikarang oleh orang dahulu. Kalau kita mampu, silakan. Oh, kitab Ihya ini beginilah kelemahan ini, hadisnya begini-begini. Memang Imam Ghazali bukan seorang muhadis, sebab itu dia sampai hadis ini dan ini tidak betul lah. Sila untuk membolehkan panduan bagi kita mencari mana yang benar. Tetapi kena berhati-hati. Kenapa saya kena berhati-hati? Jangan sampai cara kita menjelaskan kelemahan kitab tadi menyebabkan pendengar, murid kita
timbul rasa kurang hormat kepada, dan ini sangat bahaya. Sangat-sangat bahaya. Sehingga kita yang sebenarnya terlalu dhaif merasa mampu menilai ulama-ulama besar. Wow, bagi saya itu sangat tidak patutlah. Cintailah mereka. Bahkan dalam surah Al-Quran, surah As-Saff dinyatakan, surah Al-Hasr disebutkan, bila kita mengetahui kesilapan orang-orang Islam sebelum kita, pohonkan ampun. Betul? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Asal dia mukmin, asal dia baca syahadat, walaupun dosanya segunung sekalipun, kita pohonkan ampun buat mereka. Itu tanda sayang kita pada saudara kita yang muslim, walaupun mereka dosa. Apa tanda sayangnya? Kita pohonkan keampunan. Sementara kebaikan yang mereka lakukan, kita pohonkan supaya Allah terima. Kita hanya disuruh bersikap itu aja untuk jadi mukmin yang baik. Bukan dicari-cari kesalahannya, kemudian kita outkan. Ini nampak gaya, kejap ya. Saya ini ulama ini out. Ini out. Ini Nawawi ni nampaknya, panggil Nawawi je. Nawawi ni nampaknya out. Ibnu Taimiyah okey sikit. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Saya sangat prihatin bila melihat keadaan seperti itu. Sangat prihatin. Dan terus terang, ini bariun, saya menyatakan ini bariun minhum. Saya berlepas diri daripada seperti ini. Terus terang saya mengatakan begitu. Karena itu yang kami pelajari dahulu. Kita hormati, kita hargai, kita raikan perbezaan pendapat. Saya bukan allergic perbezaan pendapat, bahkan saya sangat meraikan. Sangat meraikan perbezaan pendapat, asal bertanggung jawab. Yang saya tidak boleh terima, yang kita sebenarnya tidak boleh terima, bila perbezaan pendapat itu membuat orang Islam makin saling curiga, dan ini sangat bahaya. Hatta para sahabat pun, hatta ulama silam, hatta wahai Anas, seorang sahabat Nabi, pembantu Nabi, yang hidupnya lebih banyak di rumah Rasulullah SAW, itu pun berkata, demi Allah, walaupun amalku tak sama dengan Abu Bakar, tak sama dengan Umar, tapi aku sangat mencintai mereka. Memang Umar, Abu Bakar, Utsman, Ali bukan Nabi, tentu buat kesalahan. Kenapa sangat ingin mencintainya? Kata Anas, karena aku ingin bersama mereka kelak. Cintailah orang-orang ini. Mereka sangat mencintai Allah. Ya, sangat mencintai Allah. Sebab bak kata sahabat ini yang kurang yakin akan ibadahnya untuk dijadikan bekalan ke akhirat, ya mungkin masih kurang lah, tengok solatnya belum sempurna ini. Rupanya modal ia pergi akhirat cinta, mahabbah. Ya, kalau ada kesalahan mereka, kita Masya Allah, kenapa ya Imam Ghazali tulis cantumkan hadis palsu ni ya. Katalah kita tahu, karena maklum kita PhD dalam bidang hadis, kita tahulah kan? Kita PhD dalam bidang hadis sehingga tahu menilai hadis tadi sahih atau tidak. Kenapa Imam Ghazali cantumkan ini? Kan ini hadis palsu ni. Menurut kajian hadis yang kami pelajari hingga PhD ini palsu ni. Ad-dunya jifah wa talibuha kilab. Dan kitab Al-Um. Dunia itu adalah ibarat bangkai dan pencarinya adalah kilab. Kilab itu jamak daripada kalbun. Kalbun itu kalbun. Bahasa Arabnya, bahasa Melayu kelab. Kalbun bahasa Melayu kelab. Anjing. Ya memanglah palsu. Dunia itu bangkai dan orang yang mencarinya adalah anjing. Wah, hinanya lah kan. Tapi di situ qala Rasulullah. Dan ternyata hadis itu hadis palsu, bukan daripada Nabi. Ya sudah. Oh, nampaknya ini ulama yang tersohor ini mungkin kurang, sama ada kurang berhati-hati. Kalau memang tidak tahu tentang ini, ya salahlah. Jadi kita punya Allah, Allahumma gfir lahu, ya Allah ampunilah dosa dia. Kan cantik, jangan malah ingat, hati-hati tau.
Awas, bahaya ini buku ini. Jangan, akhirnya orang yang belum kenal pun sudah sebut je Ihya. Jangan. Ghazali bukan pakar hadis. Ini pernah saya lihat sini dan pernah saya alami. Ada jamaah kita yang seperti itu. Jadi, siapa yang menjadikan perkara ini? Salah, cara mendidik itu salah dan keliru. Tak boleh. Sangat-sangat menyedihkan. Orang yang umurnya dihabiskan untuk mengabdi pada Allah, mencintai Allah dengan cara yang luar biasa, tiba-tiba kita yang generasi selepasnya, ya, yang belum tahu apa-apalah kita belum tahu apa-apa tu. Ya, hadis tadi pun kita akan tahu lemah atau tidak kan berdasarkan buku yang dah ditulis. Saya tahu hadis itu palsu. Dari mana? Semalam saya bulu buku kat Tengku Abdul Rahman, di situ tulis hadis itu palsu. Mana awak tahu? Buku yang semalam saya beli di Coket. Sanad pun tak ada. Berhati-hatilah. Itu yang saya pesankan pada saya. Bila kita menemukan dan telah diberitahu oleh orang yang alim banyak ini palsu, oh Masya Allah, kalau itu silap ya, nampaknya ulama yang tahu ini ya silap. Jadi mana kalau silap tu? Ya tentu namanya silap, tak betul lah. Tapi mustahil beliau sengaja buat silap orang sehebat ini. Ya Allahumma gfir lahu lah, Allahumma gfir lahu warhamhu wa'fu'an. Kan indah. Tiba-tiba baca pula ulasan yang luar biasa cantiknya dan betul. Masya Allah, hebatnya orang ini. Saya mesti amalkan nasihatnya. Hati itu pentingnya mesti, sangat-sangat penting. Jangan ada menaruh rasa tidak elok kepada sesama Muslim. Kan ada apa dalam doa itu, Rabbana fir lana wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wa la tas'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Ya Allah, tolonglah jangan letakkan dalam hati kami ghillan. Ghillan tu maknanya keruh, rasa tak sedap, dengki. Jangan ada lah. Mohon pada Allah supaya Allah jangan letakkan ghil dalam hati kita. Ya. Itu kali gitu bang. Tapi kita tak faham. Doa hati-hati apa doa tapi tak faham. Ya difaham-fahamkanlah supaya tak faham. Supaya tak fahamnya jadi faham. Memang kurang bagus, tapi kena usaha. Bila cikgu tanya macam tu, saya jadi ingat ada satu kisah lah. Ini kisah teladan lah. Ya, mungkin kisah ini tujuan yang mengkisahkan ini betul, baik berlaku atau tidak, ya mungkin apa, ya nama semacam anekdot ya, kisah teladan. Ada seorang yang alim, mas sekalian, seorang guru yang alim mengajar ilmu agama pada murid-muridnya. Dan cikgu, ustaz guru ini, orang alim ini sangat menyukai binatang. Banyak binatang piara yang dipeliharaannya. Ada kucing dipeliharaannya, ada ayam dipeliharaannya, ada burung jadi pelihara. Karena guru ini begitu sayang kepada binatang dan banyak binatang yang dipeliharanya, muridnya pun bagilah hadiah. Hadiah burung, seekor burung, apa tu, parrot, babrok. Bahasa Arabnya babrok, bahasa Melayunya parrot, bahasa Inggrisnya kakak tua. Kakak tua yang boleh diajar tu lah kan. Jadi sayang burung kakak tua, sayang kucing, sayang sayang ini ustaz ni. Dan seringkali burung babroknya ini dibawanya mengajar lah. Bawa mengajar. Dan burung ni kan pandai kan, selalu mengikuti apa yang selalu didengar kan. Didengar. Mengajar akidah aja itu. Dia lama baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bila ustaznya ini, Tok Syah ini fikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, babrok yang sebelahnya pun lama-lama pandai. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ya namanya bab kan pandai kan, salam pun pandai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita jawab pun masih Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dia pandai wirid la ilaha illallah, la ilallah. Sabarlah, memang fasih. Dengar pantang, dengar orang baca la ilah, dia pun terus la ilaha illallah. Diringkaskan cerita, setelah tahlika ke apa, burung yang sedang berada dekat dengan kucingnya yang ini, kucingnya pula menerkamnya, diterkamnya, ya kucing jahat lah ni agaknya, mati, kecelung dah pergi, cakalnya di ini. Masa dicakar di kucing, dicengkam tadi, gigit tadi, babgok tadi hanya menjerit-jerit lah, meraung-raung. Macam mana yang meraung-raung? Babgok kalau meraung-raung macam mana? Meraung-raungnya wak-wak gitu ya, wak-wak itu lah, wak. Ya kesakitan lah, dicakar sana, cakar sini, gigit sana sama kucing, hingga mati hanya wak. Setelah mati, ustaznya dia menangis, sedih sekali menangis. Lama dia menangis, kesedihan. Muridnya pun kasihan, tengok syekhnya menangis ini, akhirnya, sianlah ustaz kita kehilangan burung disayangnya. Apa kata kita jumpa dia, kita bagi bawa yang lain lah. Tuan Syekh, tak apalah Tuan Syekh, tak payahlah menangis sedih sangat. Kami bolehlah carikan bawa yang lain untuk ni. Kamu tak tahu, aku menangis bukan karena babgok itu mati. Aku menangis karena babgok itu ketika dia mati, sakaratul maut hanya wak. Wahai masa sihatnya dia la ilaha illallah. Kenapa tak cakap la ilaha illallah? Kenapa nak mati tak la ilaha illallah, hanya wak. Wah, la ilaha illallah dia fasih. Itulah wahai murid-muridku, kalau la ilaha illallah hanya di mulut, tidak sampai di hati, bila nak mati bukan la ilaha illallah yang diucapkan, hanya wak. Jangan-jangan la ilaha illallah yang kamu baca ini hanya di mulut. Akhirnya muridnya pun nangis sama. Ya nangis karena ketakutan. Coba bayangkan, fasih kita la ilaha illallah, la ilaha illallah. Coba kalau dalam mati, tiba-tiba ketika sakaratul maut kita perlu baca la ilaha, hanya wak. Itu karena tak faham, tak masuk dalam hati. Itu yang kita takuti. Paling kita tuki dia, rupanya tok guru tadi lebih dalam pemahaman dia. Bukan kasihan, bukan menyesal, sedih karena kehilangan babgoknya, sedih karena nasib babgok tadi lah. Jin hari-hari wirid tapi matinya hanya wak. Coba tak takut macam mana kalau hidup seperti itu? Hari-hari baca Quran, hari-hari subhanallah, hari-hari la ilaha illallah. Jangan-jangan hanya di mulut, tidak sampai ke hati. Ketika malakul maut menjemputnya, bukan la ilaha illallah yang keluar daripada mulutnya, tapi hanya wak. Sebab babgok tadi kan ucapannya hanya di mulutnya ya, tidak sampai dalam hati. Itu yang paling baik, yang meskipun ucapan di mulut ini, tak kira zikir ke, tak kira apa sajalah, subhanallah ke, la ilaha illallah ke, Allahu akbar ke, apa ke, doa ke. Bak kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, al-lisan mutarjimul qalbi, bukan al-qalbu mutarjimul lisan. Yang paling baik, paling betul ialah lidah itu menterjemahkan apa yang ada dalam hati. Bukan hati baru hati nak menterjemahkan apa yang dalam lidah. Kita wirid, kita mungkin baru hati menterjemahkan lidah. Sini kata Allahu Akbar, Allahu Akbar, hati terhege-hege, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Sepatutnya apa yang dalam hati itu, bila kita ungkapkan bunyi dia Allahu Akbar. So lidah menterjemahkan apa yang dah ada dalam hati. Bila kita luahkan bunyi dia Subhanallah. Macam tu betul. Bila kita ungkapkan bunyi dia La ilaha illallah.
Kalau sudah peringkat sebegitu, lidah hanya menterjemahkan dalam hati, bukan hati menterjemahkan lidah, ya insya Allah selamatlah. Bab gha' tadi sama sekali tak ada sampai alam nanti. Oleh itu kasihan matinya, kira mati su'ul khotimah lah tu. Su'ul khotimah matinya. Hari-hari la ilallah tapi matinya su'ul khotimah. Kan sepatutnya la ilaha illallah yang sepatutnya dibaca di lafaz ketika dicakar dek kucing tu, digigit dek kucing. Cakaplah la ilaha illallah, barulah husnul khotimah, masuk surga lah. Yang keluar hanya oak. Hanya ini jaga akhlak dan rahim. Bagaimana kalau kita dijumpa oleh sahabat kita, seperti arwah, jangan kita tahu amalan. Datanglah, jika tidak datang akan menimbulkan anggapan yang kita tidak lagi mau iya. Datanglah. Anda datang tidak salah. Kalau anda fikir, kalau kita berfikir, kita berpendapat bahawa perbuatan orang menjemput tadi tidak salah, ya yang salah dia, bukan kita. Kita yang melakukan. Ini pergi ke pasar raya, tengok apa namanya, tayan singa pun pergi. Kadang-kadang kita pelik lah. Ada kawan jemput kenduri, kita tak datang hanya kerana kita berpendapat berbeza dengan yang menjemput. Dengan alasan kalau datang kita merasa bersalah. Macam mana boleh disaudara? Sedangkan dia, esoknya dia terus terbang ke Hawaii. Esoknya orang tu terbang ke Hawaii tu, ke tepian laut Honolulu. Di situ banyak ikan duyung, tak merasa bersalah pun. Mana yang lebih bersalah? Duduk di tepian Hawaii tengok ikan duyung? Kadang nak minta maaf ya, setengah kita ni kadang, saya tidak kata tak ikhlas, tetapi apa istilahnya, sebab pertanyaan macam kurang konsisten. Begini, saya sering ditanya, apa ustaz hukumnya kalau kita nak pergi umrah, haji, dengan ramai-ramai satu kumpulan, sebab bila tak ada mahram, tak dibenarkan. Arab Saudi tak bagi visa, ditanya mana mahramnya, dan kami memang tak ada mahram ustaz. Kalau tunggu mahram sampai bila-bila tak boleh lah, sebab kami ni sebatang kara, kan. Lepas itu macam mana saya kalau nak mengaji ustaz, nak mengaji pun keluar juga tak ada mahram, nampak gaya rumah. Jadi bab macam mana ustaz, bila puasa nanti saya nak pergi ke masjid nak sembahyang tarawih, jadi macam mana tak ada mahram, tak perlu kau sama, sebab apakah saya mesti perlu duduk rumah? Ya, sangat nak tahu sangat hamba Allah ni perlu mahram atau tidak bila nak pergi mengaji, nak pergi solat masjid, nak pergi umrah tu rombongan 20 orang tu, ada mutawif dia tu, naik ke bas tu, terus naik bas terus naik kapal terbang. Kapal terbang tu turun, rombongan lagi lagi dah di immigration, terus keluar di immigration, naik bas lagi, terus masuk hotel, keluar nanti semuanya sentiasa di rombongan lah dan dikawal. Jadi kalau timbul fitnah, di mana timbul fitnah? Tapi kalau tak ada mahram, kata ustaz tu tak boleh ustaz. Jadi saya pun jadi takut lah. Pasal nak sangat, perlu ke mahram? Perlu ke? Sebab rasanya saya memang tak patut pergi sebab mahram tak ada. Nanti puasa pun rasanya saya tak patut pergi masjid sebab mahram tak ada. Setelah saya tahu orang ni kenal, saya kenal baik. Dalam hati saya, kenapa ya bab nak ibadah macam nak sangat tahu ada mahram ke tidak. Sedangkan dia ketika cuti ke Thailand pun tak tanya saya ada mahram ke tidak. Saya jadi nak jawab serba salah. Hari tu kata pergi Thailand, tak ada pun. Ustaz saya nak pergi Thailand, nak cuti, ada mahram ke tidak? Tak ada pun. Pergi Hong Kong, tak ada tanya ada mahram. Jadi coba, adakah petani ikhlas atau jangan-jangan ada talbis iblis? Iblis dia bukan, aku pastikan ada mahram tidak. Bila nak buat baik, iblis kata, pastikan ada mahram, pastikan mahram.
Tapi kalau nak pergi had nyai, tak payahlah. Tahu tak ini talbisul iblis namanya? Coba ada ikhlas ke pertanyaan seperti itu? Saya sendiri betul, terus terang saya susah nak menjawab. Jadi kalau orang itu ketika nak bercuti, sepatutnya yang lebih diambil beratkan ketika nak pergi ke Hong Kong tu kan. Kalau ke Hong Kong tak payahlah. Hong Kong Sungai Buloh je. Sekarang sudah ada di store, the store. Ini pergi Hong Kong, pergi Macau, pergi ini, pergi tak ada pun tanya. Ada mahram kita tahu-tahu. Ustaz, ini apa dia boleh? Ini apa ni? Oh, ini stiker. Oh, dari Itali. Ya, semalam baru balik Itali. Ini untuk apa ni? Letaklah dalam peti ais katanya. Letak dalam peti ais yang tu, apa nama tu? Apa nama tu? Lekat peti ais itulah ya kan, adakan kulasi yang pakai magnet tu kan. Ya, sekarang kalau letak tu dia ingat pergi dari Itali. Lah, yang itu tak tanya. Tapi nak pergi masjid boleh tanyakan. Ustaz, nanti macam mana sebab hari itu saat mesti ada mahram nak keluar sebab saya tak ada mahram. Nak pergi masjid macam mana? Masjid itu dari rumah lebih kurang adalah dalam 2 kilometer. Lepas itu kalau tak ada mahram maknanya iyalah, tapi Ustaz tu mesti ada mahram. Kalau tidak, elok sembahyang di rumah. Tengok, kenapa jawab saja? Apakah agama ini tajazu? Apakah kita fikir agama itu hanya macam ini? Bukan agama itu menyeluruh? Kenapa tidak melihat macam tu? Lainlah kalau orang tadi tanya ketika nak pergi nyai tanya, ketika nak pergi Hong Kong tanya. Itu mungkin saya jawab yang pertanyaan tadi. Tapi bila yang nak tahu, bila dia hanya nak tahu pergi tarawih saja ada mahram atau tidak, wal baru balik had nyai tak ada tanya pun. Jadi macam sia-sia saya nak menjawab. Betul ya mas sekalian, ikhlaslah dalam beragama. Itu kena difikir tu. Kena difikir. Agama ini bukan tajazu. Kan? Dia kena menyeluruh. Jadi seperti macam Pak Haji tadi, ya begitulah. Jangan korbankan yang qat'i untuk mempertahankan yang dhanni. Anda mungkin berfahaman bahwasanya bila orang meninggal, ya kita tidak perlu adakan kenduri kendara. Itu pendapat yang kita pegangi. Hamba Allah itu berpendapat dia nak kenduri kendara, berbeza kan. Kemudian dia jemput pula. Kalau kita tak datang 100, kita yakin dia pasti akan kecewa, apalagi kita tak ada alasan. Apalah orang ni akhir-akhir dah mulai renggang lah, tak patut dah, wahadah. Jadi kalau dia nanti fikir kita akan putus silaturahim itu hukumnya wajib qat'i. Pendapat tadi yakni zanni. Jadi di sini jangan korbankan yang qat'i, hanya berpegang mempertahankan yang zanni. Itulah. Ya, pergi aja lah dan manfaatkan. Mungkin kita boleh menegurnya ketika makan berdua sebetulnya. Kan apa salahnya? Sebetulnya kalaulah apa yang saya tahu benda ini begini dah rasa. Tapi wallahu a'lam lah, mungkin saudara ada sendiri, wallahu a'lam lah. Tapi alangkah baiknya kalau kita mungkin belajar lebih jauh, nanti akan lebih tahu. Kan bagus kita manfaatkan peluang untuk itu. Kalau setiap suatu perkara yang kita anggap salah kita jauhi, atau kalau setiap maksiat kita menjauhinya, lalu siapa yang akan menegurnya? Bukan. Kenapa masalah saya tak nak jauh? Oh, dah nak. Lalu siapa yang akan menegurnya? Allah suruh kita betulkan maksiat itu, yakni bukan maksiat, bukan dijauhi, didekati. Orang yang lupa diingatkan, orang yang salah betulkan, orang yang bengkok kan, orang yang mengantuk tu ya. Bukan bukan. Ya. Kita pergi, tapi adakah kita perlu ikut tahlil yang berlaku? Anda boleh baca apa saja. Orang baca lain kita Anda boleh baca apa saja. Tapi jangan sampai tidak pergi. Yang pasti Anda jangan sedang menyanyi sudah. Orang baca la ilallah kita kata. Jamaah sekalian, sebenarnya yang dipertikaikan hanya satu, mentransfer pahala. Kenapa orang baca Yasin kita jadi bingung? Anda boleh baca Yasin, Anda boleh baca la ilaha illallah.
yang diperbeza pendapatkan tentang mentransfer pahala. Selepas itu nanti mereka mungkin akan mentransfer pahala lah, mengantar pahala kan, hadiahkan pahala kan, melalui perkhidmatan Korea ke apa. Ada Korea kan itu. Kan itu yang diperbezakan antara Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. Jadi saya baca Yasin, baca La ilaha untuk diri sendiri, tak kisah. Jangan ada orang baca, kenapa awak baca? Kenapa? Lah. Kenapa awak la ilaha illallah? Ai tak nak. Lah. Kita dol kalau itu. Baca ajalah apa yang anda nak baca. Perbezaannya yang biasanya, yakni bukan itu bedanya. Yang A pemahaman transfer pahala tidak ada. Yang B berpendapat pahala boleh kan itu sahaja. Habis kalau mereka berdoa, adakah kita amin? Tidak semua doa wajib kita aminkan. Ya doa sajalah untuk si mati. Allahumma ya Allah, jika sekiranya amalan yang hamba-Mu lakukan tadi, bacaan Quranmu yang kami baca, zikir yang kami lafazkan, ya Allah, Engkau terima sebagai amal soleh. Berkat amal soleh, ya Allah, ampunkanlah dosa. Siapa yang meninggal itu nama dia? Umpamanya kan, Fulan bin Fulan. Terimalah amalnya. Ya sudah. So di mana silapnya, di mana kekhawatirannya? Saya takut nanti bila orang buat begitu, kemudian kita digambarkan rumah itu kasih kawasan yang itu salah lah. Bukan begitu cara memahaminya. Ya datang dengan usaha untuk, kalau kita rasakan dia melakukan kesilapan, berusaha untuk membetulkannya. Kalau dia bengkok, usahakan untuk jangan dijauhi. Perbuatan salah jangan dijauhi. Orang berbuat salah dalam agama ni jamaah sekalian, buat dosa, dosanya punya, bencilah dosanya. Tapi rangkul, peluklah pelakunya. Begitulah. Kalau setiap orang maksiat lalu kita jauhi, siapalah? Lalu di mana perintah amar ma'ruf nahi munkar ya? Saya tak nak duduk di Malaysia, semuanya tengok jahat. Saya nak duduk di Multazam. Alhamdulillah lega. Anda tidak bertanggungjawab sebagai orang Muslim. Orang Muslim bertanggung jawab, yakni justru tetap duduk di kawasan yang ada walaupun kanan kiri banyak maksiat dan berusaha untuk itulah Muslim yang hebat. Bukan menghindar. Menghindar bukan Muslim yang hebat. Muslim yang Muslim nak senang aja deh. Pertanyaannya, mana yang dapat pahala? Di situ maksiat, tempat kita duduk situ, di sebelah itu maksiat, kita meninggalkannya atau kita berusaha membetulkannya? Berusaha membetulkannya, itulah yang pahala yang besar. Itulah namanya jihad. Nak jihad apa kalau duduknya di Multazam? Di Multazam pun kadang-kadang perlu jihad ya. Sebab di Multazam pun ada orang gaduh. Ada orang gaduh, ada orang pasang kuda-kuda. Takut ada kan di Multazam biasanya orang berebut di Raudhah biasanya orang berebut tempat. Bila ada orang nak masuk, kalau boleh jangan masuk. Cepatlah bagi arahan kepada grup, pasang kuda-kuda, kasih kembang. Badan kecil pun dikembang-kembangkan supaya orang tak dipikir itu pahala. Itu dosa itu. Raudhah itu taman surga kan. Raudhatul Jannah Nabi kata. Taman. Ya bahasa simboliknya lah kita berlatih masuk surga lah begitu. Belum surga betul, baru taman surga. Jadi kalau di Raudhah tu berperangailah seperti mana layaknya perangai ahli surga. Ahli surga tak ada yang pasang kuda-kuda. Yang ada hanya mesra. Assalamualaikum, saudara dari mana? Oh Masya Allah, kita rupanya saudara seagama ya. Bagaimana saudara kenal? Di kampung saya susah orang Islam, kasihannya, subhanallah. Barangkali apa yang boleh saya bantu? Ya begitulah watak ahli surga. Bukan malah Turki datang, Turki.
Di Raudah itu baru apa disuruh latih masuk surga pun dah gagal dah. Tak tahu kemahayatan di mana. Wah, Raudah itu taman surga Nabi kata. Jadi, ya berusahalah untuk menunjukkan perangai kita seperti mana layaknya ahli surga. Di mana ahli surga ini? La yasma'una fiha lawan wala ta'thiman illa qilan salaman salama. Wa naza'na min sudurihim min ghil. Kami telah cabut keluarkan sifat dengki, hasad dengki dalam hati ahli surga. Yang ada mutaqabilin, bukan mutarabirin. Kena dihayati begitu. Kalau tidak, di Raudah pun tak layak sebenarnya. Tak semua tengok perangai macam tak layak jadi ahli surga. Itu gaduh, oh, nasib baik di Raudah. Kita sambung di Baqi ya. Nasib baik di Raudah, tak boleh gaduh. Tak apa, kita sambung di Baqi. Kalau nak sangat. Alah hai. Dalam doa tu untuk orang yang hidup, misalnya orang sakit kita doa supaya sembuh, dan doa untuk orang yang dah mati. Sedangkan katanya si mati ini akan hanya terima doa daripada anak yang soleh. Jadi kita ni bukan anak yang soleh dia, macam mana? Saya pembetulan. Apa yang cikgu katanya si mati hanya terima anak yang soleh, itu salah bin keliru. Jadi pertanyaan bukan begitu. Setiap orang yang hidup boleh mendoakan kepada setiap orang yang dah meninggal. Ada hubungan family atau tidak, syaratnya sama-sama muslim. Dalilnya yang itu kan, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan doa orang-orang mukmin yang telah mendahului kami. Jadi tak salah. Tak salah lah. Satu, kemudian adakah maksud habis anak soleh yang didoakan? Baik, Nabi bersabda, waladun solihun yad'u lahu. Anak soleh yad'u lahu yang mendoakan. Yad'u lahu dalam hadis tadi bukan sebagai syarat, tapi sebagai sifat. Waladun solihun yad'u lahu. Waladun solihun itu isim nakirah. Yad'u lahu itu jumlah. Jumlah selepas nakirah namanya sifat, bukan syarat. Artinya, orang tua akan mendapatkan manfaat daripada anaknya yang soleh, bukan hanya ketika anak itu berdoa. Sebab doa bukan syarat, tapi doa adalah sifat. Sifat anak yang soleh sentiasa berdoa. Artinya anak itu berdoa atau tidak, niatkan atau tidak, setiap amalan baik yang dilakukan olehnya, hasil didikan orang tuanya, automatically orang tuanya dapat pahala manfaat sebanyak pahala yang dapati oleh si anak. Bukan dipindah. Kalau dipindah, saya kosong, tak dapat apa-apa. Amalan baik saya jika Allah terima, bukan maknanya orang tua saya dapat, kemudian kerana dah dibagi orang tua, saya tak dapat apa-apa. Bukan. Saya dapat, insya-Allah orang tua pun dapat. Man sana fil islami sunatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi ayyukusam min ujuri sai ila yaumil qiyamah. Awakamakal, sesiapa yang melakukan amalan yang baik, lebih-lebih anak, hasil didikan orang tuanya, maka si anak itu akan mendapatkan ganjaran. Dan juga ganjaran sebanyak orang yang mengikutinya selepasnya. Kan? Jadi orang tua dapat pahala mendidik saya dapat pahala kepada saya, dan pahala orang tua saya dapat, orang tua pun dapat lagi. Nanti cucu saya dapat, orang tua dapat lagi. Berterusan, saya niatkan atau tidak. Itu maksudnya. Sebab waladun soleh yad'ulah, berdoa bukan syarat, tapi berdoa sifat. Tapi tidak hanya anak yang soleh. Asal mukmin kepada mukmin, kita kenal ke tak kenal, kita disuruh untuk mendoakan mereka, termasuklah yang telah meninggal. Dalilnya itulah Al-Quran itulah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkanlah dosa orang yang beriman yang telah mendahului kami. Siapa orang mukmin yang telah mendahului kita? Wallahu alam. Mukmin negro, mukmin putih, mukmin sipit, mukmin bulat, mukmin lonjong, mukmin keriting, mukmin lurus, mukmin semua, asal dia meninggal dengan la ilallah yang tidak terbatal, masuklah tu. Itulah dalam Al-Quran. Jadi tidak semestinya anak, ya mas sekalian. Dan itu disepakati.
Itu qat'i, tidak ada perbezaan pendapat. Doa si hidup untuk si mati. Allah suruh, bukan dibenarkan. Allah perintah. Kalau setakat diharuskan itu hanya pendapat. Ini Allah suruh, Allah perintahkan. Dan bila doa pun biasanya Rabbana ighfir lana, Allahumma ighfir lana wa wali walidina wali jamil muslimin wal muslimat mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal amwat min masyarikil ardi wa magharibiha, daripada bumi timur, bumi barat. Kan? Sayang sekali Muslim yang di selatan dan barat tadi sebut. Yang selatan dan apa? Utara tak sebut. Muslim timur, Muslim barat bumi. Itu doa semua didoakan. Boleh. Boleh. Syaratnya itulah yang kita penting dua untuk si mati. Doa si hidup untuk si mati yang paling penting dua. Satu, memohonkan keampunan bagi mereka. Kedua, memohonkan supaya diterima amalnya. Sebab di akhirat itu hanya perlu dua itu saja. Bila orang berpindah ke alam barzah, ada dua perkara yang paling diperlukan. Terampunnya dosa dan diterimanya amalan. Itu je lah. Bila dosa telah ampun, amalan diterima, tidak ada tempat melainkan surga. Tak ada tempat melainkan surga. Ya, harap-harap doa beribu-ribu orang yang hidup untuk si mati, kalau doa kita tidak dikabulkan, takkan doa yang lain tidak dikabulkan. Saya berfikir begitu sebab Allah ni Maha Pemurah. Ada 1000 orang berdoa untuk si mati, takkan ke 1000 orang tu tak ada yang diterima oleh Allah. Kalau tak diterima Allah, maknanya ya teruklah 1000 orang tu, kan? Kalau 1000 tak ada yang terima, takkan 2000 tak ada yang terima. Mungkin yang diterima bukan pak imamnya, bukan doa imamnya, mungkin doa yang mengaminkannya yang paling belakang, yang sangat ikhlas sekali ketika mengaminkan. Sebab kemakbulan doa kan tidak ditentukan oleh orangnya, ditentukan oleh keikhlasannya. Mungkin yang depan-depan malah tak ikhlas sebab aminnya pun lain bunyi dia. Coba jamaah rasakan ya. Saya yakin jamaah pasti ada pengalaman sendiri ya. Kita beri sesuatu hadiah kepada orang, pemberian lah. Ya, mungkin sahabat, mungkin siapalah, atau yang setaraf dengan kita, atau kita berikan hadiah kepada orang yang mungkin lebih tinggi ya. Bagilah apa hadiah handphone, bukan main besar tu handphone, sebesar gunung Kinabalu, tinggi dia, so macam-macam, harga pun ratusan ringgit, mencecah ribu. Ya, karena kita berikan pada orang yang lebih tinggi status sosialnya, biasanya ya akan diterima ya. Oke, terima kasih ya, gitu. Terima kasih. Letak belakang pintu. Tuh. Pasal banyak sangat hadiah yang diterima kan. Yang kadang-kadang dah 1 hari, 2 hari, 1 minggu, 2 minggu tak dibuka pun. Dah sama bulan. Ada pula handphone siapa ni? Dah tengok. Dah lama lah tak macam tak. Mungkin. Tapi coba anda bagi sesuatu pada orang yang jauh lebih rendah daripada kita status sosialnya. Di kampung, di pedalaman, orang yang serba susah, tinggal bukan di kawasan elit tapi di Sting Garden umpamanya. Ya, Sting Garden, shows. Glamour you. Dan sakit, dan datang dia sedang sakit, suaminya sakit, bawalah mungkin beras hanya 5 kilogram. Bawalah Maggi mee mungkin, bawalah kecap, bawalah katalah mungkin kain pelikat. Sakit menerima itu mesti menangis-nangis. Terima aja sudah menangis, apalagi menangis. Dan doanya mesti itu yang kadang-kadang jangan-jangan doa orang seperti ini yang lebih makbul. Jangan-jangan, saya tak kata yang orang kaya tadi doanya tak makbul, tapi cara macam tak letak itulah belakang pintu lah. Iya, ya mas sekalian. Sebab itu tidak salah sesekali cari orang yang begitu.
Ya, saya yakin jamaah ada pengalaman sendiri. Setiap kita ada pengalaman, dan saya suka secara pribadi, saya suka sebenarnya mencari orang seperti itu. Ya, pergi rumah tak payah tunggu mereka datang ke rumah kita. Manalah tergerak hati, tak ada orang susah datang ke rumah kita minta baju tu, jarang lah. Biasanya datang ke rumah tu mintanya duit. Jarang minta beras, jarang minta kecap, jarang minta kasut. Cik, tolong cik, ada tak kasut yang tak terpakai? Jarang. Jadi kalau mengharaplah ada orang datang, orang susah datang ke rumah kita, minta basikal, minta TV, sampai kiamat tak akan jumpa. Walaupun di rumah itu banyak TV, kasut, selipar, baju yang kita nak bagi. Masalahnya yang nak tu tidak pasti tidak akan datang ke rumah. Sebab itu apa salahnya sesekali kita bungkus rapawi dan kita kenal, oh, saya yakin pasti belum pun mereka mungkin tak terkata. Yang adanya menangis. Menangis tu bukan karena sedih ya, menangis karena apa ya? Biasanya kan apa dia? Terima kasih wah, kain sarung mereka tu dicium-cium. Dan saya yakin doa yang macam itulah yang akan akan diampun oleh, akan diterima oleh Allah. Kan Allah beritahu pada kita dalam hadis Bukhari. Hai anak Adam, di akhirat nanti. Hai anak Adam, ini mari falam ta'udni. Hai anak Adam, dahulu aku sakit, kenapa engkau tak melawat aku? Wahai anak Adam, dahulu aku lapar, kenapa engkau tak bagi aku makan? Anak Adam ni bingunglah menjawab tanya Allah ni. Ya Allah, bagaimana aku hendak melawatmu? Kaifa ta'udun? Kaifa a'uduka, bagaimana aku hendak melawat engkau? Wa anta rabbul alamin, sedang engkau ni Tuhan sekalian alam. Mana mungkin engkau sakit, engkau kan Rabbul Alamin. Mana mungkin engkau lapar, kan engkau Rabbul Alamin. Kata anak Adam ni lah. Allah jawab, dahulu kan ada hambaku yang sakit, kenapa engkau tidak menziarahnya? Dahulu ada hambaku yang lapar, kenapa engkau tidak bagi dia makanan? Jika engkau melawatinya, menziarahnya, bagi makanan, tajiduni indah, engkau akan dapati aku di sisinya. Ini jaminan Allah dalam hadis Qudsi. Nabi SAW bersabda, kalau engkau datang melawat orang sakit, hambaku yang sakit, kau datang pada hambaku yang susah, lalu kamu bagi dia makanan, tajiduni indah, pasti kamu dapati aku berada di sebelahnya. Bukan maknanya kita jumpa Allah di sebelah orang yang miskin tadi pun, oh iyalah itu air nampak. Bukan, itu malah syirik. Itu syirik. Itu maknanya kita berada di depan, di dekat orang yang susah ni jamaah sekalian, kita sangat hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan bila kita doa di situ, apalagi yang berdoa tadi orang yang kita tolong, keikhlasannya luar biasa. Betul. Orang susah dapat pertolongan, doa dia ikhlasnya luar biasa. Sangat-sangat dikabulkan. Sebab itu tidak salah, bahkan bagi saya patut dibudayakan seperti itu. Saya yakin setiap kita ada pengalaman itu. Boleh cium kain pelika tu, dicium-cium. Wah, bukan mahal sangat kain pelika. Gajah duduk berapa sangat lah harga dia. Kalau gajah berdiri mahal. Ini yang gajah yang duduk tu. Ya, gajah duduk ni gajah lumpuh, itu murah sikit. Yang gajah berjalan tu masih mahal sikit. Yang gajah yang dah sakit tu, gajah duduk nama dia. Dicium tu, terima kasih banyak. Saya ada pengalaman sendiri, orang tu cari saya. Cari mana-mana, sekali belum jumpa kain pelikat itu tak dibukanya, karena sepanjang hayat dikata itu pengalaman pertama. Masya Allah, sampai begitu sekali. Jadi rasanya terharu pun ada, rasa berterima syukur pada Allah pun ada, rasa bukan saya tak kata bagi hadiah pada orang kaya tak boleh, bukan begitu. Boleh, sila bagi hadiah kepada orang kaya. Tapi kalau nak bagi hadiah kepada orang kaya ni malah susah lah. Khasnya saya susah nak bagi hadiah apa. Dia tu kenduri, kau dah anak apa hadiahnya ya. Kalau ada hadiah macam ini takut nanti tak terima, kan terlalu rendah kan. Apa hadiahnya ya. Kalau yang ini takut tak diterima. Nak bagi hadiah apa ya? Oh, mungkin handphone lah, iPhone mungkin. Mahal sangat, taklah mampu. Tengok. Rasa-rasa hadiah yang dia mau terima kita tak mampu. Nak bagi hadiah yang ni takut tak, susah. Sebab walaupun itu mungkin hanya andaian kita lah, sebenarnya mungkin orang tu taklah berfikir begitu ya. Tapi kalau orang yang sentiasa
menunjukkan isyarat seperti itu, ya kita susah lah. Dia tu susah sikit tau, seleranya tinggi. You jangan bagi yang kalau bagi beg pun jangan yang beg yang biasa. Itu bukan, selera dia tinggi gitu. Masalahnya kalau beg yang ini saya tak mampu. Habis kalau yang disuruh nak bagi hadiah tu petani pisang, macam mana? Pekebun pisang. Aku nak bagi pisang mesti tak terima. Tapi hadiah kalau bukan pisang, apa yang aku ada coba? Susah. Memang dalam agama kita tak boleh ya. Jangan menjadi orang yang membuat orang lain susah kepada kita. Jangan. Itu orang tak baik. Maknanya kita belum mencontohi sifat Allah Asy-Syakur namanya. Asy-Syakur. Syakur itu maknanya orang yang mudah menerima. Apa saja yang orang bagi, kita terima. Ima hadiah yang bernilai, wa ima yang kurang, kita sentiasa berbesar hati. Itu namanya syakur. Walaupun hadiah itu hanya 3 helai daun kesum. Terima kasih banyak. Saya memang lama ingin cari daun kesum. Umpamanya. Ya gitulah, berbesar hati. Saya tak tahu macam mana nak membalasnya. Jangan-jangan jika sekiranya nanti saya tak dapat membalas, tolong ya minta maaf banyak-banyak. Ini berharga sekali ni daun kesum ni. Sebab itu yang dia boleh makan, yang lain tak boleh makan. Kan hadiah yang besar kalau orang tu hanya boleh makan daun kesum. Yang lain tak boleh makan. Kek yang mahal-mahal tak boleh makan. Tak bercerahsia tak? Ya. Anak yang hafiz, ayahnya masuk. Saya tidak tahu itu. Ya, mendoakan aja begitu. Yang pasti seseorang itu akan dimasukkan surga diberi balasan sesuai dengan amalnya. Adapun amal yang soleh, anak yang soleh salah satu sebagai pada amalan orang tuanya, itu betul. Kesalehan anak itu adalah sebagian daripada amal orang tuanya, itu betul. Dan orang yang masuk surga, yakni kerana Allah nyatakan bima kuntum ta'malun, dengan sebab amalan kamu. Amalan kita itulah yang menyebabkan orang dapat rahmat sehingga masuk surga. Syarat utama masuk surga, pertama, akidah mesti tidak batal. Itu yang pasti. Akidahnya tidak terbatal. Dan kena tahulah apa pembatal-pembatal syahadah. Kan? Selepas akidahnya tidak terbatal, pastikan yang nomor 2, amalnya diterima, dosanya diampun. Itu sudah pasti. Bila dosa terampun, amal diterima, karena akidahnya tidak batal, dia punya anak yang hafiz atau tidak, insya-Allah masuk surga. Lebih-lebih lagi jika punya anak yang pandai-pandai, yang ngerti agama. Gitu. Tapi katalah, orang tua tak kisah, imannya tak kisah, akidahnya tak kisah, ibadahnya tak kisah, hanya dia berbangga dan yakin akan masuk surga hanya kerana salah seorang daripada anaknya yang 18 itu seorang hafiz semuanya. Ya tak bolehlah. Kenapa Pak Haji nampak relax kaya puasa atau puasa? Garanti surga mah. Tuh masalah garanti ni. Ini Jumaat Pak Haji, kenapa tak pergi masjid? Don't worry. Be happy. Ni anak saya yang ke-17 hafiz. Walaupun yang lain tak arti agama, tapi ni saya punya ni anak yang ke-17 tu hafiz. Yang lain memanglah susah diharap. Macam-macam kerja dia. Ada yang enjin nyuk lagi pun ada. Parut kelapa enjin nyuk tu. Enjin nyuk tu parut kelapa lah, parut kelapa. Ya janganlah begitu. Tak boleh begitu, mana kena. Wallahu a'lam. Itu yang pasti kena amal dahulu masing-masing. Barakallahu wa lakum, subhanakallahumma bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik.